Saluton Heidi. Saluton Oliva. Kie ni estas ĉi tie? Ni estas en la ĝardeno de la domo de sinjoro Gunawan. Saluton Gunawan. Saluton. Li estas esperantista veterano en Indonezio. Ni estas en Yogyakarta. Mhm. Kaj kiel vi estas nur en Yogyakarta? Mi estas nun en Yogyakarta plejparte por viziti mian patrinon, indonezian patrinon, nur kelkajn tagojn antaŭ ol mi revenos hejmen. Mi estis en Dilio por 5 semajnoj por instrui Esperanton. Mm-hmm. Esperantiĝis en 1990. Kaj kial, se vi povas demandi? Do, min plej interesis la neŭtraleco. Mi lernis pro la neŭtraleco de la lingvo, kaj mi ankaŭ interesiĝis lerni pri da lingvoj entute, sed ankaŭ precipe pro la neŭtraleco. Jes, do fakte mi vidas, ke ĝi jam funkcias, do mi ne certe ne malesperas. Mi vidas tamen ankaŭ, ke estas homoj, kiuj entuziasmas nur dum tre mallonga tempo kaj poste tute ne plu. Mm-hmm. Sed mi vidas ankaŭ, ke homoj, kiuj lernis antaŭ jardekoj, daŭre tute entuziasmas. Do estas multe da diverseco inter la jes, do fakte ĝin mi komencis verki en 2007, do mi komencis esplori por fakte tiam artikoloj. Mi pensis, ke mi ne trovos tre multe, ĉar tiam mi apenaŭ sciis iam pri la movado en Indonezio, kaj mi pensis, ke ne estis multe da movado en Indonezio. Mi pensis, ke sufiĉos por verki unu artikolon. Kaj poste mi trovis, ke fakte estis forta movado en Indonezio post la sendependiĝo ĝis ĉirkaŭ 1965. Kaj mi pli kaj pli trovis, kaj tiam diris, ke ne plu sufiĉas artikoloj. Mi verkis 3 artikolojn kaj ne sufiĉas, do mi devas verki libron. Kaj por tio mi daŭre esploras kaj en bibliotekoj, arkivoj, kaj intervjuas homojn, veteranojn kiel sinjoro Gunawan kaj aliaj, kiuj lernis Esperanton en tiuj 50-kaj aŭ 60-kaj jaroj. Jes, do estas ĉi tie eble multe malpli facile por esti esperantisto. Nur jam la grandeco de la lando malfaciligas multajn aferojn. Mm-hmm. Kiel ekzemple landa kongreso, se oni havas landan kongreson en lando kiel Belgio, kie oni povas atingi ĉiun parton de la lando ene de 3-4 horoj, dum ĉi tie oni devas flugi eĉ foje pli longe por atingi alian parton de la lando. Tio estas granda diferenco. Sed kelkaj urboj estas tre aktivaj, dum aliaj urboj ĉiam denove malaktiviĝas. Do estas granda diferenco, same fakte kiel en Eŭropo. Estas granda diferenco inter la urboj. Sed ĉi tie estas eble malpli facile pro la grandeco de la lando kaj ankaŭ pro tio, ke homoj eble ankoraŭ unuflanke kelkaj vidas vere la avantaĝon kiel por uzi eksterlande, kiam ili volas vojaĝi al Eŭropo, kaj aliaj tute ne vidas tion avantaĝon. Fakte tio similas al Eŭropo. En Orienta Timoro, do mi tie komencis instrui pasintjare, kaj ankaŭ ĉi-jare mi instruis tie dum 5 semajnoj, antaŭe tute ne estis movado tie. Ah, bone. Do en Indonezio mi organizis la Esperanto kongreson en Bogor pasintjare kune kun la nuna prezidanto de la Indonezia Esperanto-Asocio, Ilja Devi, kaj do mi ĉeestis ĝin pasintjare kaj aliajn kongresojn en Azio mi ĉeestis nur la Universalan Kongreson en Hanojo, cetere mi ne ĉeestis kongresojn en Azio, se paroli pri Esperanto-kongresojn, se mi partoprenis kelkajn vegetarajn kongresojn en Azio. Mm-hmm.
Yes. La Universala Congreso en Vietnamio estis tre interesa. Do por mi ĝi estis sufiĉe malfacile, ĉar mi rompis mian maliolon en Indonezio ĵus antaŭe kaj mi devis salti per bastonoj dum la tuta kongreso. Sed ĝi estis tre interesa por indonezianoj, ĉar mi sukcesis venigi 13 indonezia esperantistoj al tiu kongreso. Do ili ĉar estis fakte malgranda kongreso kun nur iom pli ol 800 homoj, mi pensas 13 indonezianoj multe estis okulfrapaj tie. Do oni vere vidis ilian ĉeeston, ili ankaŭ tre bele dancis dum la arta vespero. Yes. Bonege. Do tre dankon. Yeah. Kaj ĝis la revido. Yeah, dankon al vi.